kan lungthin chung kan i tim usulaw Salama nih saupi kan chim khawh nakhnga mah ka caan kan pek hna lai. Tu cu kan zapi te kan dir lai. Zapei ven buin Jesuh in sawm hna sih. Hallelujah. Caan ṭha an serpiaktu kan biakmi Pathian Jesuh min thiang thangṭha ko seh. Zumtu le nau nan dihlak cungah kan Pathian Jesuh Khrih nih nanmah le nan herh ning cio in thluachuahnak in pe hram ko hna seh. Zate kan ṭhu hna lai. Tuzaan hi a sunglawi taktakmi caan a si. Caan a sungmi tampi a um le cu chungah cun atu bantukin caan ṭha kan hmuhmi hi a sunglawi khun in ruat hna usih ti Bawi Khrih min sawm kan duhmi hna a si. Le ka zong hi kan rak phak in Australian miphun caah Australia ram i a khua sami caah Australia acozahpi nih policy a neihmi le a mipi a zohkhenh ning hna hi nan kan chimh tikah kanmah nih cun lungfian a har ngaingai. Asinain pakhat te kan lung a fian ka lung keimah lung a fian khawhmi pakhat cu zeidah a si tiah cun amah khan insurance kan chiahmi kong hi si. Cucu ka thinlung ah rami cu nihin ni hi hi tluk i ai tawt ai tet tawt tukmi caan chungah rethei thaba lakah inn ah ṭha te ti hmanh i khah manh lo zaanglu ṭha te ei manh lo i rianṭuannak in vun lawi le biakinn lei vun rat hi zeicah dah kan rat ti kha ka ruat mi si. Hallelujah. Zeiti ah dah kan rat hnga? A busy tukmi chungah hin zeidah biakinn chungah hin kan ṭhut hnga? Ka thinlung a rami cu Kawl nih cun bia pakhat phung an neihmi cu phung bia an ti lai cu biafim an neihmi cu ne mawin khin yeih kha pin an ti. Ni a tlak hlan ah na zanriah kha ṭha tein i tim cia law ti si. Cucu insurance kha si. Hallelujah. Zumtu nangmah le keimah kan nun ah hin nihin ni kan tuahmi vialte hna hi insurance kan chiahmi bantuk a si. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Insurance cu na motor pakhat khat a can zongah na zei poi lo cu teh a thar ning te pei na hmuh ṭhan cu. Na telephone na thlak sual zongah a thar pei ngah khawh ṭhan si cu. Nihin ni ah na nunnak ka nunnak amah khan a sinak ding caah nihin ni insurance kan pek mi ai mi si. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Le cucaah cun na tha chia tu hlah. A paam tuk tiin maw ruat lai ci ti kha sawm kan duhmi si. Hallelujah! A paam tuk tiin maw ruat lai ci? A miak taktakmi caan a si. A sunglawi taktakmi caan a si. Man vialte lakah man sung bik caan hi ni caan ah Bawipa ram caah kan pekmi si ti hi kan philh lo dingah chim ka duhmi si. Nihin zong Bawipa ṭha tin caan ṭha tein kan tuah khawh. Tuni ti caan kan kai ning cu zeitindah si ti ahcun Khrihfabu chung i a upa bikmi le Khrihfabu chung i a ngakchia bikmi a lailak vialte kha kan tlau dih. A zeitindah kan chim le ti kha har ngai le a karlak ah tiah bawlung tama bantuk khat lei ka tlik khat lei ka tlik le a si khawh chung in kan cawng hna le kan tha nuam ngai ngai le chuncaw special an kan dang le a nuam taktak in chun tu chun zong Bawipa nih lam kan hruai kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Le lawmhnak tampi kan nei thaizing lei zong caan kan neih si cun caan pe rih ko hna usih ti zong kha sawm kan duhmi hna si. Tuzaan kan dihlak ah hrawm ding ka duhmi cu Thessalon cakuat pakhatnak dal li caang khatnak in caang 12 tiang kha i hrawm ding in tuzaan ah kai thimmi Pathian bia a si. Le a tlangtar cu zeidah si ti ahcun Pathian lawmhmi minung ti si. Kan Pathian Jesuh Khrist thangṭha ko seh. Pathian lawmhmi minung ti si. Cucu zumtu hna kan nun ah a herh huaha lomi a lo ṭung i a herh taktakmi Pathian bia a si. Hallelujah! Mi tampi nih cun kan i cawnpiakmi cu nangmah le keimah nih cun tuah a hau lo, Pathian nih a tuah dih ti kha si. Nangmah le keimah thazaang ai tel lo. Jesuh nih a tuah dihmi cungah khan ai hngat ti si. A dik bak. Asinain tuzal ah sawm kaan duhmi hna cu nangmah le keimah nih rian kan nei ve. Cucu zeidah a si? Pathian lawmhter a si. Hallelujah. Nangmah na nun nih hin keimah ka nun nih hin a ka sertu pa hi a lawmhter ve hnga maw? Hallelujah. A ka sertu pa, a ka neitu pa hi ai lawm ve hnga maw? Cucu tuzaan ah kan zapi hrawm ding ah ka duhmi si. Tlawmte ka rel ta lai. A donghnak ah u le ka nau hna, zeitindah Pathian duhning in kan nun awk a si lai ti kha nannih nih kan sin i kan sin in nan hmuh cang. Hitihin nan rak nun awk a si i atu hi Bawipa Jesuh min in tam chinchin in nan nun nakhnga kan in nawl hna. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Cucaah cun Baibal nih tlangtarmi kan i rinh lai i Pathian lawmhmi minung. Bawipa nih a lawmhmi minung. Hallelujah! Nangmah an hmuh tikhin an neitu pei aa lungpui ve hnga maw ti kan si. Kan ram ah Kawlram ah election cu chuak ciammam le kan ruah phak lo pi in Bawipa nih Laimi thluachuah a kan pek le Henry Van Ṭhio cu Laimi chungin Dutiya tamara second tamara a vun ṭuan tikah mi vialte kan i lungput. Kan i cenak tuk ning le kan i lunghmuih tuk ning i a hleice in Pentecost Khrihfabu kha kan i lunghmuih khun. Hallelujah. I lawmh phu zong a si fawn. Le cucu caan cu vun kal le a cingla a hlan i amah kha a rak thei bal maw thei bal lo maw kan thei hna lo. Asinain nihin ni ahcun cucu ka pu si ka ṭang si ti hi pehtlaihnak hi a lam kip in mikip nih kan kawl cio. A donghnak ah kanmah nih kan i thawh ve mi cu kan member si kan ti ve. Le kan i lunghmuih taktak mi si. Ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun nihin caan ah nangmah naa i lunghmuihmi le keimah kai lunghmuih tiang lawng si loin Bawipa hi kan cungah ai lunghmuih ve lai maw ti ka si. Hallelujah. Bawipa hi lunghmuih deuh neih dawh rak si ve. A ruang cu zei Bible ca chungah kan hmuh cang. Jakob tu cu ka dawt i Esau tu cu ka huat e. Cu nih langhtermi cu Bawipa nih hin dawt deuh khunmi te rak nei ve ko ti a si. Hallelujah. Cucaah cu zumtu nangmah le keimah zong hi a kan neitu pa lunghmuihter ding kha ṭuanvo kan nei ve ti kha chim ka duhmi si. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Cu lungternak ding caah cun a lam tam liangluang a um lai. A lam tampi um lai, kan theih cangmi zong lai, kan tuah cangmi zong lai. Sinain tuzaan caan ahcun Baibal ca nih zei bantuk phun in dah an ngeitu pa kha va lawmhter ve tiah kan ti ti kha kan zoh hna ti sawm kan duh ti hna si. Hallelujah. Cucaah cun ka zong hi Paul nih a ti. A donghnak ah ka u le ka nau hna, zeitindah Pathian duhning in kan nun awk a si lai ti cu nannih nih kan sin khan nan hmuh cang e. Kan Pathian Jesuh nih thangṭha ko seh. Hi caan ah hin zumtu hmasa pawl nih anmah nun kha mi tampi ca an challenge ngam hna si. Hallelujah. Ni caan nangmah le keimah zong hi kan tlonlennak hmun kip ah hin mi tampi hmai ah kan i challenge ngam ve lai maw ti ka si. Ka nun hi zoh ko u tiah na ti ngam ve hnga maw? Hallelujah. Keimah ka nun hi zoh ko u tiah na ti ngam ve hnga maw? Ka tuahmi hi zoh ko u, ka cawlcangh ning hi zoh ko u tiah nan ti ngam ve hnga maw? Paul tu nih zeitin dah ti? Zeitindah kan nun ding a si ti cu nannih nih kanmah sinin khan nan hmuh cang e. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Tuzaan caan ah sawm kaan duh hna. Nangmah nun le keimah nun in mi tampi nih Khrih Jesuh hmu ko hna seh. Hallelujah. Joseph tuanbia kha nan zoh si ahcun thonginn chung a um lio ah khan thong uk bawipa nih zeitindah a ti ti cun hi mipa hi dah ngai Pathian nih a umpi ko Kan Pathian Jesuh nih thangṭha ko seh. A thuk bikmi muihnak chung thonginn chungah a um lio ah khan dakaw mi nih Joseph an hmuhnak ah khan hi mipa hi dah ngai Pathian nih a umpi ko tiah an rak ti. Hallelujah. Cucaah cu tuan caan sawm kaa duhmi hna cu nangmah zei bantuk situation na um kha biapi si lo. Na dirhmun paoh ah khan Khrih sunparnak ding caah na nun kha i hmang ve ko law ti sawm kan duhmi hna si. Amen. Hallelujah. Kawl nih cun pit caan chawng an ti le yotu te a pummi te kha an ser. An ser le a mit te kha an deh le a bur te ṭha te an tuah le a pummi te si le an va hlonh i zeitluk an hlonh zong ah khan a dir le tin a va ril a va ril le amah nih te dir ṭhan lo. Nan theih le pit caan chawng timi kha zeitluk i an hrilh zong ah khan vanpang ah va cheh zong ah a tla le lung lung a ril le a dir ṭhan ṭhiamṭhiam. Cucu nihin caan ah zumtu kan nun si hram ko seh ti Bawi Khrih in sawm kan duh hna si. Hallelujah. Na dirhmun kha biapi lo. Khuazei hmunhma na um ti kha biapi lo. Na phaknak zawn hmun paoh khan Jesuh mui cuang ko lo ti ka sawm kan duh hna si. Hallelujah. Paul zeitindah ti zeitindah kan nun ding a si ti cu kanmah sinin khan nan rak hmuh cang dakaw a ti hna. Hallelujah. A caan caan ahcun thawngṭha bia theih kan duhmi kan hnakhaw chungah a lut duhmi hi zei bantuk dah a si ti ahcun rammui chung i Pathian bia pakhat ah thei lomi hna sin i chimmi thawngṭha rumro kha nihin ni tiang kan tonghchan rih. Cucu khuaruahhar ngaingai si ve. Sawm kaan duh hna. Rawl hak ei kha i timpi ko hna sih. Hallelujah. Hallelujah. Cucu biapi taktak mi si cang. Mi tampi hna kan dirhmun zoh lengmang tikah kan duhmi cu a hram thawk te kiar ṭhan lengmang i a hram thawk te kan vun thawk ṭhan lengmang a duhmi lawng te kan si. Cucu zumhnak ah Bawipa kan lawmhter ko hna ti ruah mi si. Hallelujah. Le cucaah cun tuzaan caan sawm kaa duhmi hna cu nangmah na nun le keimah ka nun hi mi tampi caah challenge a tuah ngammi si ko hna usih ti sawm kaa duhmi hna si. Hallelujah. Khrihfabu chung zong a si. Kan innchungkhar zong a si. Kan sang le kan veng zong a si. Rian kan ṭuannak hmun zong ah cucu a si awk a si. Hallelujah. Le cucaah cun nan nih nih nan rak hmuh cang. Hiti hin nan rak nun awk a si. A si i atu hi Bawi Jesuh min in tam chinchin in nan nun nakhnga kan in nawl hna tiah ti. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Ni caan ah kan tuahmi vialte hi a caan caan ah cun aw ka pastor pa caah dara ka tuah ti phun a lomi tampi kan um. A kan cawnpiaktu caah dara ka nung ti a lo ngaimi tampi kan um. Cu vialte nak cun nangmah na thinlung, keimah ka thinlung, nangmah le nangmah ka sungkhit pai khawh neimi kan si. Hallelujah. Ruah um ngaimi cu Khrihfabu chung zongah biakinn chung kan phak tik zongah kan thinlung put kha ruah a hau cangmi a si. Ngakchia cu chim lo, upa pi hmanh nih biakinn thiang chung kan phak tikah kan thinlung kha telephone chungah um ṭhiamṭhiam rih. Cucu khuaruahhar ngai si ve. Zei ruangah dah si hnga? A biakinn chung tiang ah hin ee kan nun hi zei ruangah dah a kan ṭemṭawntu hnga ti ka ruah si. Hallelujah. Le cucaah cun zeitindah ti? Bawi Jesuh min in nan rak tuah cangmi nuncan te kha tam chinchin in nan tuah khawhnak ding ah kan in nawl hna ee. Hallelujah. Tuzaan caan ah thawngṭha bia kan chim tikah hin aw zeihmanh a thei bal rih lomi Rammui chungah a ummi sin a chim bantuk in ka chim kan duh ti lo. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Zeihmanh a thei bak lomi ngakchia sinah zumhnak i ngakchia sinah chim bantukin chim ding kan si ti lo. Hallelujah. Nutling patling si kan timh ding si cang. Cucaah cu ku le ka nau hna, Bawi Jesuh min in tam chinchin in nan tuahnak ding caah hin kan in nawlmi hna si. Hallelujah. Na nun ka nun a biapi taktak. Mi tampi nih cun i cawnpiak cang. A poi lo ee. Voi khat khamh na si cang ahcun a za ko dawk aw. Khamhnak hi license bantuk in hmang hna usih. Sualnak tuahnak ding caah permission bantuk in hmang hna usih ti lo kan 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 si. Hallelujah. Mi tampi ca cun aw kan tlu kan ril pa ko bu ah khan aw Jesuh nih a ka khamh cang ko kan ti le fakpi kan aupi rih cu. Cu nih cun zeitindah Jesuh meisam cu kan cuan khawh hnga? Tuanbia an chim kha kan theih ko cu te. India lulai laktu pa Gandhi nih cun ee Khrihfa an i cawnpiaknak a ṭha taktak. Asinain ka lut kho lo, a ruang cu zei? An nuncan he ai keih lo ee. Ti. Zacan a sung ka nu hna, Pentecost Khrihfabu hna, a hleice in nangmah le keimah kan nun hi Jesuh min ruangah fak chinchin i zuam ko tuah hna sih. Le cu. hngalh. Pathian nih nan mi cu a ti cang. Pathian nih kanmah hi nawlpeknak in nannih kha kan in cawnpiak hna. Cucu zeidah a si? Pathian nih nannih cu a ti cang, ṭuanvo pek cang hna. Hallelujah! Bawipa ca sawm kan si tikah le Jesuh tenh dingin kan i thim tikah hin kan cungah ṭuanvo ṭawan responsibility kha a um ve ti ka philh lo ding a si. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Khamh a co cangmi hna nih hin ṭuanvo kan ngei. Hallelujah. Ai lawm cangmi hna nih hin ṭuanvo kan ngei ve. An chim. Caan ṭha kan timi hi e ṭuanvo ai tel chih lo in zeitik hmanh a ra bal lo. Responsibility he a ra ṭi e tiah a ti. Opportunity come with responsibility a ti. Hallelujah. Caan ṭha kan timi cu ṭuanvo lak khawhnak he ai tel chihmi si. Cucu ka chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun khamhnak laksawng a lak in na hmuh ah khan cu khamhnak he ai pehtlaihmi ṭuanvo kha na liang cung ah um colhmi si. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Le cucaah cu u le ka nau hna, Bawipa Jesuh nih nannih cu zeitindah an ti hna? Nannih cu a thiangmi si awkah aan auhmi hna nan si. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Nannih caan ah na nun kha thiangmi Bawipa hmaiah soi awk um lo dingin voi zeizat dah thla na cam ve ti ka si. Hallelujah. Sianginn kai lio ah kan sia pa pakhat nih graduation ah bia a chim le siangngakchia pawl cu temptation tukforhnak timi hi a hrial hrial cu chim loin a kawl in nan va kawl ti. Zeitindah kan hmuh khawh lai tiah nan kawl i tiah a kan chim. Ka chim duhmi cu zei? Nangmah le keimah hi zumtu si dingah Jesuh min kan i lak i amah khamhnak laksawng kan i lak cang a si si ahcun nangmah le keimah hi a thiangmi nun ah Bawipa nih kawhmi kan si tiah a ti. Hallelujah. A thiangmi nun si dingah kawhmi kan si. Cu belte cu mi tampi caah cun thiannak kha number one an chiah i Jesuh kha second ah an chiah ṭhan caah cucaah cu ai luai tawn ve hoi. Tuzaan caan sawm kaan duhmi hna tu cu khamhnak rosung a lak in na co ve caah khan Hallelujah nangmah cu ṭuanvo na ngei ve ti ka chim ka duhmi si. Hallelujah. Cucaah cun nannih cu a thiangmi si dingah Bawipa nih auhmi nan si. Zeitindah a ti? Zei bantuk thiangmi? Pathian nih nannih cu a thiangmi le nu le pa sualnak aa summi si dingah kawh auhmi nan si. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Nannih ca na sawm kan duh hnga. Nu le pa sinak timi cu Bawipa thluachuahnak a si. Hallelujah. Bawipa thil sermi lakah ai dawh bikmi a si. Amah belte cu cu ai dawh tukmi tu cu outside of the marriage a ti. I ṭhit umnak puai pin ah hman ko ko cu cu sualnak a si a ti. Cucu nin caan mino zong nih kan theih ding a sawm kan duh bik hna si. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa thluachuahnak simi a ṭha tukmi thil kha a si lo ning in a luai tuk san kan hman sual lai maw ti khi si. Le cucaah cun ka u le ka nau hna, nannih cu nu le pa sualnak ai sum khomi si dingah khan a thiangmi si ding Bawipa nih auhmi nan si. Kan Pathian Jesuh nih thangṭhat ko seh. Nihin caan ah zei ruangah dah kan ram ah hin hi tluk a hnoksak hnga kan ti si cu a caan caan cun Bawipa bia kan chim i tlung ruang zong a si men lai. A caan ah cun kan nunnak kha Bawipa sal si ding ah kan i thim lo ca zong a si men lai. Tuzaan caan ah cun sawm kaan duh hna. Bawipa hmai ah a thiangmi nun si zuam ko hna usih. Hallelujah! Na nupi caah thluachuahnak si ve ko. Na va caah thluachuahnak si ve ko law ti sawm kaan duh hna. Hallelujah! Mino hna, nangmah zong kha na darling caah zumh awk tlak si ve. Hallelujah! Pa zong nih, nu zong nih kan darling caah zumh awk tlak si ve hna usih. An chim le a si hnga maw? Pa nih cun nupi ca ding ah cun a virgin ngaingai mi an duh nain anmah tu cu an i sum lo ti si. Cucu Pathian bia ṭhiamṭhiam a si ve. Bible ca cun na ti, na nun kha ai sum khomi na si awk a si e tiah a ti. Hallelujah. Le cucaah cun zumtu nangmah le keimah nun ah cucu a biapi khunmi si. Cucaah cun dakaw Bible ca zei ka ti? Thiang Thlarau nih khan nan thinlung kha a dih umnak in in thleng ko hna seh. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. A dih umnak in in thleng ko hna seh. Cuticun minung vawlei i an nun sawsawh bantuk si loin nang cu a dang tein kawh auhmi sinak ning te khan na nun awk a si. Hallelujah. Cucaah cun tuzaan caan Bawi Khrih nih sawm kan duh hna. Kan naule te zong hi Australia ram ah cun aw ram ṭha kan timi chungah cun nangmah nawl a si dih ee, duhthimnak nawl nangmah ta si. Asinain na duhthimnak kha Bible ning in si ko seh ti sawm kan duh hna. Hallelujah. Pathian nih a duh ning in si ko seh. Ram ṭha cun fale te chimhhrin awk ṭha lo an ti a hmaan. Asinain kannih Laimi kan lungput i chimh awk a ṭha lo, chimh ding kan si ti lo kan timi lungput kha Mirang pawl lungput a si lo. Mirang tu cu chimhhrin an hau ti lo nain chimh hau lo i tuah awk hnga simi an theihmi tam tuk. Kannih tu cu kan theihmi tlawm deuh cu ta. Cucaah cun chim ka duhmi cu zeidah a si ti ahcun aw Baibal cang zeih ti hi ka u le ka nau hna nannih cu Bawipa Jesuh min in cucu tampi nan tuah khawhnak ding caah chim ka duh. Cucu zeidah a si? Nu le pa sualnak kha aa sum khomi a si kha. Hallelujah. Hallelujah. Cucu ding caah kan herh ko lo ti a si. Zumh awk na tlak lai maw? Cunglei pa nih an duh Hallelujah. Chungkhar na a ngandammi chungkhar si na duh maw? Nungak tlangval ca zongah aw kan nungak kan tlangval lio ah kan darling caah ka va a si te lai dingmi ca ka nupi a si te lai dingmi ca zumh awk na tlak a si ahcun hmailei innchungkhar na sak ti a ngandammi chungkhar si lai. Hallelujah. Cucu chim hau lo a si. A ngandammi innchungkhar, a ngandammi Khrihfa innchungkhar kan sak khawhnak ding caah cun nihin ni ah nangmah le keimah nun thiang tein nun ding Bawipa nih sawmmi an si. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Cucaah cun zeitindah ti? Cucaah cun nu le pa sualnak kha i sum hna seh ti kha an duh hna. Caang linak ah nan dihlak in nan pum uk kha nan i thiam awk a si. Bawipa nih bia thluachuah in ko seh. Nan pum hi a uk zia nan i thiam awk a si. Hallelujah. Na pum nai daw ve maw? Na pum a uk zia na thiam ve maw? Ni ni caan ah hmailei thaizing kiptu ahcun aw kan fa kan nau le hna atu ngakchia nih tampi an tong cang lai, an tong te lai. Kan pum uk zia kan thiam lo si ahcun aw atu i me nan thlak te lai dingmi vote nan pek te lai dingmi zong hi Bible ca he an um dih cangmi si. Hallelujah. Bible ca nih na pum nai uk thiam lai. Kan Pathian Jesuh nih kan thla ko seh. Bible ca chung zeitindah kan hmuh? Mi tampi cu sertu pa kha an cohlang duh lo caah cu an cohlang duh lomi cu zeicah dah a si ti ahcun anmah mihring sinak sual duhnak kha thlah an sian lo caah a si. Muihnak chung um kha a nuam tuk in an hngalh caah khan ceunak chung i um kha an i thiam duh lo i. Zan caan sawm kan duh hna. Upa ngakchia kan um lai lo hi. Ceunak ai thimmi si ko hna si sawm kan duh hna si. Hallelujah. Ceunak i thim ko hna usih. Kanmah lai ram ahcun aw sualnak kan timi a pipa um huaha lo dawh kan ti lai. Ei le din dah ti lo ahcun hika zawn ram ahcun khuaruahhar in pei si cu. Tayo in tein pei me thlak a hau cang hi tu hi. Tayo in te pei si cu. Nangmah nawl sungphiat chin decision cu nangmah ta si ti si ko. Mi pakhat a rights caah khan a duhmi a tuah khawhnak nawl cu na pek ding a si. Bawi Khrih in sawm kan duh hna. Bawipa bia tu nih cun aw a pum uk a thiammi si ko ro tiah a kan ti. Kan Pathian Jesuh nih thangṭha ko seh. Hi ram ṭha chungah cun challenge a tam taktak ee. Duh thim ding a va tam hringhran dah ee. Ka tuah lai maw tuah hlah. Ka kal lai maw kal hlah. Ka ei lai maw ei hlah. Ka ding lai maw ding hlah. Ka zah lai maw zah hlah. Duh thim ding a tam taktakmi ram a si. Hi chungah zeitindah ti? Nannih cu nan pum kha nan uk, uk thiam awk a si. Na zei ruangah Nan pum cu nan thianter cu nanmah le nanmah nan i upat a si. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Nini caan ah nangmah le nangmah nai upat maw? Hallelujah! Na thinlung kha nai uk kho taktak maw? Teinak petu cu Thiang Thlarau si. Thiang Thlarau bawmhnak thawng kan tei lai. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Khrihfa kan si cang ko ahhin cun aw, Thiang Thlarau bawmhnak in kan nun hi hmainor i tim ko hna usih. Hallelujah! A ruang cu zei? Nan pum cu a thiang awk a si. Pum thiannak nih cu a langhtermi cu nangmah le nangmah kha nai upat a si ee. Nangmah le nangmah nai upat a si ee. Zei ruangah thiannak cu kan zulh lai? A caan ah ruah a ummi cu pa kan Halkha kan Khrihfa upa pakhat nih a timi cu kan hrin ṭhan hlan ah zu kan din lio ahcun thlakhat hrawng zu kan i phiat ah khin inn chungah rawl einak ah cabuai ah rawl special an kan tuahpiak cia le cuka zawn ah cun kan ṭhu le rawl kan ei dan pungsan hna khi kan chungkhat pawl kha zu ka din lomi hi nan i miak tuk ti phun khi kan lungput a si ti. Ka din lomi hi nan i miak ti hi ka rak ruahmi si. Zu din lo kan um tikah kan chungkhat pa ni lawm le ei din ṭha ṭha mei thaw thaw an kan pek tikah nan tuah awk hrimhrim pei si cu ti phun in ka ruah. An ruang ka ruah ṭhan ka lungfianmi cu zu ka din lo kai phiat cu aho ca hmanh si lo keimah ca a si ti kha kai fiang ṭhan. Hallelujah! Chim duhmi cu zei? Sualnak kha na huat tikah khan a miak a hmumi cu Pathian si lo nangmah na keimah kan si. Hallelujah! Ṭhatlonak kha kan hrial tikah khan ai miak a miak a hmumi cu hodah si? Nangmah le keimah kan si. Hallelujah! Cucaah cun sualnak kha na hrial tikah nangmah le nangmah upatnak nai pek kha si. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Ni ni cang a mu tlawng in kan hmai ummi tampi um ko lai. Na mit ai rem lomi tampi um ko lai. Na lungre a theimi tampi um ko lai. Asinain Jesuh min sawm kan duh hna. Nangmah pum te kha kei mi seh sa ko tuah. Hallelujah. Keimah pum te kha i huat hmasa ko tuah hna usih. Hallelujah. Cuti na tuah cun sertu pa, an neitu pa a lung ai lawm ko lai ti a si. Hallelujah. Oh, Bawipa a lawmhmi minung kan si awk a si tiah a ti. Cucaah cun ṭhatlonak a tuah lomi nih le sual duhnak ai summi cu amah le amah ai upat kha si tiah a ti. Zeitindah ti? A ruang cu zei? Lawki mi hna, Pathian a hngal lomi hna an khuasak ding bantukin cun nannih cu nan sak awk a si lo ee. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. A caan caan ahcun vawlei he kan i dannak hi a um tuk huaha lo. Kawl len zongah a um huaha lo caan tampi a um. Tuzan caan a sawm kan duh hna. Ai dang ding hrimhrim kan si. Kan Pathian Jesuh nih thangṭha ko seh. Ai dang ding hrimhrim kan si. Sianginn kan kainak zongah na biachim te cu dah ngai ti ding hrimhrim kan si. Hallelujah. Mirang nih cun an hmanmi volhpamhnak cu a tam hringhran ee. Caponak bantuk pakhat le pakhat i pehtlaihnak, i komhnak, i hawikomhnak ah kan hmanmi thil hna ai dawh lomi tampi um. Jesuh min sawm kan duh hna. Nang le kei tu cu hmang duh hna hlah sih. Hallelujah. A ruang cu zei? Na bia kaa khat kha sullam a nei. Kan cawlcangh ning kha sullam nei zungzal. Vawlei he a kal ning in khan kal lengmang hlah u law tiah a ti. Lawki mi hna, Pathian a hngal lomi hna nun he khan cun na nun kha ai khat ding a si lo ei. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Ni caan ni fatin kan nunnak ah kan rianṭuannak hmunhma zong ah khan cucu kan langhter ding a si ti kha sawm kan duh. Hallelujah. Innchungkhar lawng zong a si lo, rian kan va ṭuannak zong a si. Keimah lawng cu pei ka si cu ti kha ngah lo. Nangmah lawng na si ca cun dakaw mi tampi ca ceunak phurtu ding Bawipa nih sawmmi ka si cu. Keimah kha ṭanpitu ding an um lo le an tuah i ka tuah ve ko an hmai ka khap lo le si hlah ee. Vawlei cite kan sinak, vawlei ceunak kan si cu cu zawn si cu pei si cu. Aristotle ma si a tuanbia ṭialmi ah khan chun ni ceupi ah mei inn aa ken le a vak le khua chungah zeidah na tuah ti an ti le dinnak ka kawl he ti an ti. Mihrut maw na si a ceu ko mi ahcun mei inn cu nai ken tiah an ti. Ka chim duhmi cu zei? Biakinn chungah cun kan ceu ko men lai i na ceunak hi hman a hau lo men lai dakaw. Asinain muihnak kan phak tikah khan na ceunak cu ceunak kha ceu a si. Hallelujah. Keimah lawng cu pei ka si cu ṭha ti lo. Ka hawile te cu pei a kan force tuk cu a ngah lo. Nangmah nun hmang khan pei Bawipa nih biachim a duh. Hallelujah. Cucaah cun nannih cu lawki mi hna nih an tuah bantuk nan si awk a si lo ee. Zeitindah ti midang an pawcawmnak rian ah khan mi zeihmanh nih hleng hna hlah u. Hallelujah. Zeitindah ti cang riatnak ah khan cucaah sorry cang ruknak ah ahohmanh nih nan unau kha an pawcawmnak rian ah hleng in deh hna hlah u. Ningcang loin lemsoi hna hlah u. Cu bantuk ṭhatlonak a tuahmi cu Pathian nih dan a tat hna lai tiah kan in chimh cang hna i fak piin ralrinnak kan in pek cang hna. Pathian nih sualnak tuah lengmang ding in a kan ko lo, mithiang si ding tu a kan au. Bawipa nih biakchuahnak pe ko seh. Hi Thessalonika khuami hna sinah zei ruang dah hi ca hi a kuat hna ti ahcun Cawnpiaktu hmaan lo nih an cawnpiakmi hna cu nan ṭuanmi rian hi rian hmete si a niam lo a hlawk lo ra ko u law hi nakin a hlawk deuhmi rian kan in chimh hna lai kan ti. Cu ahcun ṭhat lonak rian kan ṭuanter hna i Anmah chan ah nu pawl nih anmah kut tein an thiammi thiamta maw, bel ser maw, asilole puan va tah khi maw, cu tein ai cawmmi pawl kha mi tampi nih an va kal hna i an va lemsoi hna i thaba thau lo tein phaisa voikhat ah tampi hmuhnak rian kan theih ko tiah ti ṭhat lonak rian kha an chimh hna i Ni caan sawm kan duhmi cu na rian kha a thiangmi te si ko i nautat lo tein ṭuan ko hna seh ti sawm kan duhmi hna si. Bible ca hrimhrim zeitindah ti na rian kha a pek ruangah khan nangmah khan an ṭuan lo. Hallelujah. Bible caan zeitin ti amah nih a ṭuan awk hnga rian a ṭuan lomi cu hrawk a si. Ka chim duhmi cu zei nangmah nih hin nai ṭekmi na rian te kha Bawipa nih na caah ṭha bik tiah an pekmi si. Voikhat ah ṭuan huaha loin a hlawk tam tuk tu hna na ruat sual hnga maw? Cucu zong an cawnpiakmi hna si cu. Ṭuan hau lo te law tampi na hmu lai hi rau ti an ti hna le ṭhat lonak rian kha an ṭuanter hna. Nu ṭhalo rian kha an ṭuanter hna. Cu mi hna caah khan a lung a theihnak a chimmi a si. Cucaah cun Pathian nih sualnak tuah lengmang dingin a kan au lo. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Bible ca nih langhtermi cu tuah lengmang dingin a kan au lo a timi cu an rak tuah bal tinak a si. Asinain atu cu nan i thlen cang caah kha thil kha kaltak ding a si cang tinak a si. Bawipa nih bia chuahnak pe ko seh. Ni caan ah hin aw kan hnu lei kan i mer a si si ahcun chim ngam lo dingmi tette khan ding tampi kan ngei men lai. Asinain aw cu vialte cu philh ko law sual ding lengmang a um kan si lo. Hallelujah. Cu nih langhtermi cu nihin ni ahcun nang le kei ka cuai Jesuh lawmhnak ding in nung dingmi kan si tinak a si. Hallelujah. Ka Bawipa lawmhter hi ka rian a si ti kha tuzan caan thei ṭhan hau ci sawm kan duh hna. Nangmah le na rian te na ṭuan tikah khan Bawipa ai lawm ti kha zeitin hmanh philh hlah usih. Hallelujah. Innchungkhar ah nu le te nih kanmah le ti khawh tawk rian kan ṭuan tikah khan Bawipa aa lawm ti kha philh hna hlah usih. Pa le zong nih kanmah le kan ṭuan khawhmi rian kan ṭuan lio ah khan Bawipa ai lawm ti kha philh hna hlah usih. Hallelujah. A caan caan ah cun aw mi tampi nih hin rian kan ṭuannak ah kan vuivai ngai tawn. Vuivai lo te a ṭuanmi caah thluachuahnak a tam. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. A caan caan ahcun cucu kan i cawnpiakmi le kan thinlung put a simi cu Khrihfabu rian lawng ah a si rua tiah kan ruah. Khrihfabu chung rian lawng a si rua tiah kan ruah. A si lo. Vawlei cung pawcawmnak ding caah na rian ṭuannak ah khan na boss te caah zumh awk tlak tein na ṭuan ahcun Bawipa ai lawm ti philh hna usih. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Nin caan zei ruangah nangmah le keimah cu a dang te i kawh auhmi kan si caah khan a si. Hallelujah. A rian na ṭuan piakmi na boss caah khan zumh awk tlak tein na ṭuan ah khan sertu pa ai lawm ti ka philh hna hlah usih. A ruang cu zei nangmah hmang in keimah hmang in pei Jesuh a rak hmuh cang cu. Hallelujah. Mi tampi nih tete an khaan. Laimi cu ee rianṭuan ding an kan duh ngaingai. A ruang cu rian kan ṭuannak ah tei kan mai an ti. Boss te nih Laimi hmuh kha an i lawm ngaingai an ti. Cu nih a langhtermi cu nangmah hmang in keimah hmang in Jesuh sunparnak ai langhtermi a si. Hallelujah! Pawcawmnak nih na rianṭuanmi ah khan zumh awk tlak tein va ṭuan tuah. Na boss pa thluachuahnak a hmuh deuhdeuh ahcun Jesuh sunparnak ei lang deuhdeuh ti kha hngal hna usih. Hallelujah. Cucaah cun ka zeitindah ti nan ṭuanmi rian te kha ṭuan ko tuah u law. Nan ṭuanmi rian te kha ṭuan ko u. Pathian nih sualnak tuah lengmang dingin a kan ko lo. A mithiang si ding a kan ko komi si. Cucaah hi cawnpiaknak a zulh duh lomi cu minung cawnpiaknak zulh a duh lo si loin Thiang Thlarau aan petu hna Pathian cawnpiaknak zulh a duh lomi an si. Hallelujah. Mah ka zawn hi a background kan zoh si ahcun Paul nih anmah le pawcawmnak rian cio te ṭuan ding a forhmi hna a si. Hallelujah. Zumtu le nau hna, nangmah le keimah hi kan i lawm cang hnu ah hin aw vawlei zongah pawcawmnak ding ca rianṭuan dingah Bawipa nih simmi a si ti philh hna usih. Hallelujah. Na rianṭuannak ah khan zumh awk tlakmi ṭuan ko. Bawipa sunparnak ai lang lai. Cucaah cun hi cawnpiaknak kha a zul duh lomi cu minung cawnpiaknak kha zeirel lo si loin Thiang Thlarau aan petu hna Pathian cawnpiaknak zeirel lomi si. Hallelujah. Pathian bia hi khuaruahhar si dah ka ti. Nifatin te kan nunnak kan khuasaknak pi he zong aa pehtlaih cu. Hallelujah. Kuli kan ṭuannak pi zong he ko ar i pehtlaih ko cu. Sianginn kan kainak pi zong he kan ai pehtlaih ko cu. Hallelujah. Pathian rian kan ṭuannak he zong ar i pehtlaih dih ko cu. Cu ni langhter cu zei? Kan sining dihlak ah hin Jesuh he ai tel dihnak si. Hallelujah. Kan sining dihlak hi Bawipa caah a si awk a si ti a langhternak a si. Hallelujah. Cucaah cun nannih cu hi cawnpiaknak hi ngai ko a ruang cu zei? Hi cawnpiaknak a ngai duh lomi cu Thiang Thlarau aan petu hna Pathian cawnpiaknak a duh duh lomi tu kha an si. Cucaah cun zumhnak lei hi nan unau hna kha Zumhnak i nan unau hna cung i dawtnak kong ah khan cun ee, dawtnak kong ah khan cun ṭial a herh rih tiin ka ruat lo. Zeicahtiah nanmah hrimhrim kha Pathian nih pakhat le pakhat nan i dawt awk a si tiah aan cawnpiak hna. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Dawtnak kong nanmah le nanmah kong hi cu chim a hau hmanh in ka ruat ti lo tinak a si. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Nican zumtu le nau hna, kanmah le kanmah kar ah hin remdaihnak ser kan hau lengmang rih si ahcun zeitin cun a leng ah cun rian kan ṭuan manh ti hnga ee? Bawi Khrih min sawm kan duh hna. Khrihfabu bu khat chung kan um tikah hin aw kanmah le kanmah i daw cikcek hna usih law i rem cikcek ko hna usih. Hallelujah. Cu kong ah cun ṭial a hau in ka ruat ti lo ee tiah a ti. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Nangmah le keimah kong zong ah hin aw dawtnak kong nangmah le nangmah kar ah timi cu tampi chim a hau in ka ruat lo ee tiah Bawipa nih timi si ko hna usih. Cu qualification cu zumtu nangmah le keimah nih kan herhmi a si. Hallelujah. Hi kong hi ṭial hau in ka ruat ti lo. Asinain Macedonia ram chung i a ummi nan unau hna cungah khan cu bantuk cun nan rak um. Cucaah cun u le nau hna, cu nak tam deuh in ṭuan rih awkah khan kan in nawl hna. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Nanmah ca i Khrihfabu chung ca te lawng a si loin ee, khi ram mui chung ummi Macedonia ram ca i nan pekmi kong te zong kha ti. Hallelujah. Ni caan ah hin aw zumhnak in na rian na ṭuanmi tete hi Bawipa nih philh lo deuh ko. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Na re thei ko hmanh seh, ṭuan ko hna seh. Hallelujah! Kan tuahmi tam liangluang ko cang hmanh seh, ba lo tein i thawh rih ko hna seh. Hallelujah! A za cang tim kho e. Tuni zong kan ṭuan lai, thaizing zong kan ṭuan lai, Jesuh a rat hlan tiang kan ṭuan lai. Hallelujah! Macedonia ram ca nan rak pekmi te kha kan philh lo e. Kha lungput te kha rak pehzulh ko u. Hallelujah! Tuan a sawm kan duh hna, zumtu le nau hna, kanmah chung i dawtnak cu chim loin e, ram mui ca rian kan ṭuanmi zong kha pehzulh tein ṭuan ko rih hna usih law. Hallelujah. Cucaah cun zeitindah a ti? Cucaah cun u le ka nau hna, tam deuh chinchin in tuah rih awk dingah kan in nawl ko hna i hmasa khan kan in chimh hna bantuk khan dai tein khuasak i tim u law nanmah nan rian te kha ṭuan u law nanmah tein nan bawm i cawm u. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Zumtu hna kan timi hna hi aw a hrin ṭhan taktak kan timi thathut a ngah lo tinak a si. Hallelujah. A hrin ṭhanmi hi dakaw hawi hlei in a ṭuan khun ding kan si. Kan Pathian Jesuh nih thangṭha ko seh. Cucaah cu ko le ka nau hna, a hlan i kan rak in ti hna bantuk khan nihin i nanmah pawcawmnak ning te nan ṭuanmi rian te kha teima tein ṭuan ko law. Hallelujah. Nin caan ah na vuivai sual hnga maw? Na ṭuanmi rian kha na ba tuk sual maw? Thazaang chuah rih ko hna usih. Cuka zawn te ah cun dawh Bawipa na cungah i lawmhnak te si cu. Hallelujah. Hakha crusade kan tuah kan mah Khrihfa Olive ah. Kan tuah le kan nau le hna a phu kan ṭhen hna. Cu kan ṭhennak ahcun phu khat cu tipil in cangmi, thlarau baptisma co cangmi, ai lawm cangmi lawng te an si. Mino lawng te an si. Mino pawl telephone ka nei lo timi nih kut thliar tuah u kan ti hna. A thliarmi hohmanh an um lo. Telephone an nei dih. Smartphone an nei dih. Ka telephone cu tingkhat tang a si a timi nan um maw? Ka ti. Aho kan um lo. An telephone i ting hnih le cheu, ting thum. Kari nan vun kuatmi hna chinchin ka cu ting nga ting ruk man lawng te na ken. A si kun ahcun income lahkhah kan ti lai cu income ka nei ko a timi nan kut thliar tuak ti hna le a thliar mi hohmanh an um lo. A si kun ahcun nan phaisa telephone chawnhnak ding caah internet hmannak ding caah zeidah nan hman ka ti hna le an ningzak hi hi siam ah na kan hlawk ko an ti. Ka chim dum cu zei na rian na ṭuan lo si cun Bawipa na cung ai lung. Hallelujah. A ṭuan khomi paohpaoh nih kanmah le ti khawh tawk ṭuan ding Bawipa nih sawmmi kan si. Hallelujah. Cu bia kha Pathian bia zong a lo lo e. Bible ca zong a lo lo. Asinain Bawipa bia a si. Hallelujah. Nangmah le na paw te kha yu yu ta ta tein very simple tein nun kha i tim u law nan rian te kha tluang tein ṭuan ko u law. Hallelujah. Laimi cu tampi cu caan ahcun Hakha hrawng khi ka ṭial an phahmi khi lung an rual lung an phahmi khi ai nautatmi tampi kan um cu. A ningzakmi tampi kan um. Kannih kan member chungah cu kan ti hna. Kan fale pawl ka hmai ah motorcycle vin nan i cit i chun lai ah rian ṭuan lo a vakmi nan um si cu ka hung tlaih hna lai ka ti hna lai. An ṭih ngai te. Siamah nu hi cu an ka ti le an ka an ka ṭih pah, an ka dawt pah. Lampi lam an phahnak ah rianṭuan kha ningzak ah kan rel. Baibal ca na hna ti nanmah le nan paw nan i cawm khawhnak ding caah rian hmete si zong an ṭuan ko tiah. Hallelujah. Cucaah cun nin caan ah zumtu nangmah le keimah nih kanmah le paw te kan i cawm i rian kan ṭuan ah khan Bawipa sunparnak ai lo. Hallelujah. Cu kan ṭuan ah khan Bawipa kha kan cungah ai lawm. A tlangtar kha zei a si? Pathian lawmhmi minung. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Na rian te na mit vui lo te na vun thawh i nai thawh bak ah khan Bawipa ai lawm tuk. Hallelujah. Ka re thei tuk ko ee tu ni te cu kai din ko lai ti kan duh tuk ko zei ti awk ṭha lo ee ti kan i thawh cuahmah lio ah khan Bawipa ai lawm tuk. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Bawipa ai lawm lawng si lo ee na boss pa zong pei ai lawm cu. Nangmah na pakhat rian na ṭuanmi kha a hme te ko na te naw Australia rampi caah dawh thluachuahnak si cu. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Rianṭuan kan i nautat sual hnga maw? Hi ka zun ram ahcun ram rum ram ṭha sinak cu kan chim cang kha zahan ah rian a tamnak zawn ah khan a si. Kan ram a sifahnak le san kan tlaih lo cu rian a um lo ca pei si cu. Kan thiam ti lo le rian a tlawmpal te a vun um zong a ṭuan kha kan ning zak lo. Lampi yemyawng an tuahmi tiluannak ding an tuahmi ah rianṭuan tlangval pawl an ngam ti lo. Nungak pawl nih an ngam ti lo. Kan ngam lai. Zatan sung ka tu hna nangmah na. rian Bawipa nih kan pekmi te khan lungtho thanuam tein ṭuan ko hna usih. Cuticun nan tuah si ahcun zeitindah ti? Nanmah te nan pawi cawm u, a hme hlei hi a donghnak a chimmi zei kan ti? Cuticun a zum lomi hna hmaizah kha nan tong lai i nan herhbaunak ah khan ahohmanh i rinh nan hau lai lo. Bawipa nih bia thluachuah rak pe ko seh. Mah cuti rian teima te nan ṭuannak ah khan dakaw zum lotu hna le an i upat hna lai i ka ti. Kan Pathian Jesuh min thangṭha ko seh. Nincang na boss te kha Pathian hngal lomi an si zongah khan aw teima tein rian na ṭuan si ahcun Bawipa sunparnak ai lang lai. Thawngṭha bia chim lawng hi Pathian rian a kan ruah cu. Pulpit cung dir lawng hi thawngṭha bia chim a kan ruah cu. Kuli na ṭuannak hmun te ah zumh awk tlak te na ṭuan ah khan thawngṭha na chim a si cang. Hallelujah. Oi khat cu capo an chimmi nan theih bal lai cu. A thathu taktakmi pahnih an um ti si. Anmah le mah kha thathutnak cu an i seihchiah bak ve. Nikhat cu a hawipa nih ka kawi thathut kan i zuam lai ti a ti. An pray tak kan tampi thathut kan i zuam lai fast a ngahmi cu laksawng la. A hawipa nih ka fuam lo ti. Thathut kan i zuam lai ti ka huam lo ti le Mah ti sikul ahcun tiah result an chuah le keimah lawng ka si keimah nih first ka hmuh lai ti le a zuam lomi pa nih first a ngah. Thathut kan i zuam lai ti a zuam lo cu a zuam lo ti cu amah kha first ngah. Ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun nini caan ah lungtho thanuam tein kan pawcawmnak ding ca rian kan ṭuan ah khan zumlotu hna nih khan Bawipa sunparnak kan rak hmuhmi si. Hallelujah. Zumlotu hna nih khan an in hmaizah hna lai i nan herhbaunak ah khan midang ahohmanh nan bochan hau lai lo. Kan Pathian Jesuh min thangṭhat ko seh. Zan zan ah ka chim cang kha kan evangelist pa pakhat nih van siangpahrang fa kan si tiah hla hei sak hei sak i kan fale te nih ka pa ngapi ka haw tuk tiah kan ti kan lo cang ti. Van siangpahrang fa kan si hei ti ṭung i ngapi hmanh kan kio khawh lo cun lo bak si cang ti. Ka chim duhmi cu zeidah a si? Nin caan ah kanmah rian te kan ṭuan i kanmah te paw kan i cawm tikah hin Bawipa sunparnak ai lang. Hallelujah. Cuka zawn cia ahcun na rian te kha nangmah ca te na ṭuan cuahmah ko lio ah khan dakaw Bawipa nih kan cungah a i lawm tuk i Hallelujah. Bawipa nih kan cungah mithmai a tlanter i dakaw khuaawng pemhnak hna kan hmuh i dakaw thluachuahnak rel cawk lo kan chungkhar an tawn cun. Bawipa nih kan dihlak ca bia thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.